في على إلى من ماذا أين أنا أنت أنتِ هو هي 50 languages. 91. 91. 91. Subordinate clauses. 1. الجمل الجانبية باستخدام أن. 1. الجمل الجانبية باستخدام أن. 1. Perhaps the weather will get better tomorrow. ربما سيتحسن الطقس غدا. ربما سيتحسن الطقس غدا. How do you know that? كيف عرفت هذا؟ كيف عرفت هذا؟ I hope that it gets better. آمل أنه سيتحسن. أأمل أنه سيتحسن. He will definitely come. سيأتي بكل تأكيد. سيأتي بكل تأكيد. Are you sure? هل هذا أكيد؟ هل هذا أكيد؟ I know that he'll come. أعلم أنه سيأتي. أعلم أنه سيأتي. He'll definitely call. سيتصل بالتأكيد. سيتصل بالتأكيد. Really? حقا؟ حقا؟ I believe that he'll call. أعتقد أنه سيتصل. أعتقد أنه سيتصل. The wine is definitely old. النبيذ عتيق مؤكدا. النبيت عتيق مؤكدا. Do you know that for sure? أتعرف ذلك بالضبط؟ أتعرف ذلك بالضبط؟ I think that it is old. أظن أنه عتيق. أظن أنه عتيق. Our boss is good looking. مديرنا يبدو حسن المظهر. مديرنا يبدو حسن المظهر. Do you think so? أتراه هكذا؟ أترى هكذا؟ I find him very handsome. أنا أرى حتى أنه يبدو حسنا جدا. أنا أرى حتى أنه يبدو حسنا جدا. The boss definitely has a girlfriend. لدى المدير صديقة بالتأكيد. لديه المدير صديقة بالتأكيد. Do you really think so? أتعتقد ذلك حقا؟ أتعتقد ذلك حقا؟ It is very possible that he has a girlfriend. إنه ممكن جدا أن لديه صديقة. إنه ممكن جدا أن لديه صديقة. Please go to www.50languages.com to download the latest version.
السلام عليكم ابو احمد، تدور على الشغل. والله اخويا ما عندي شغل، بس اذا تروح هذا الميكانيكي براس الشارع. روح جرب هذا مطعم الفردوس هناك براس الشارع. جرب ابو احمد. خذ اساعدك. شكرا. من بغداد؟ لا بس جيت ادور على شغل. انا هم انا. وانت يعني ليش انت قاصر؟ يعني مو معناها انت همينه تقدر تضربه؟ شكو صار؟ بابا يعني معقوله اخي يضرب اخوه؟ هو ضربني أول. لك ماكو فرق، سمعت؟ افتهمت؟ يلا سلموا على خالتكم. ولو كل من احس خرط المسدس براسك. نبيل نبيل نبيل، ها ايش كنت تقول؟ والله خايف عليك، مبين بوجهك تعبان. ما بي شيء، بس ما اقدر انام. قول لي بعمرك ما فكرت راح تنجن؟ شو انت شايف جني؟ والله اذا انت شايف جني لازم تقول لي صاحبك فريد هو هم عنده امنيه يريد تصير. خلاص انسى. شو تسوي لواحد هذا يخرب بيتك؟ تتخرفن حبيبي. ما اعرف، يمكن بعقلي. اذا انا كنت متزوج وحد قتل مرتي الحلوه، انت تعرف كلش زين ايش راح اسوي. الحقه وذبحه، وهم مرته وهم ابوه وهم امه. احد ياخذ شفي حبيبي راح اخذ ايده كله. اذا ياخذ عيوني اخذ راسه، العين بالعين والسن بالسن. هذا الحكي مال رياجيل ما عندهم شرف. زين شو وقت هاي تاخذ؟ يا معود كنا حكي نسوان. هذا كان حكي مع مريم. بيش الوحده؟ البقلاوة؟ ايه 500 دينار. انطينا واحده. واحدة؟ اقدر اشتري بس واحده، تشارك ويا اخوك. تعذرني ما كان قصدي، كان لازم اسالك. شكرا. شكو عندك مشكله؟ دائما اولادي. فوت نام. أشوف هواي خوف بعيونك. بس فكرة كانت أحسن من الصدام. لا بس كان أمان، بس خايف عليك وعلى أولادك. بيبي لا تفكر هواي، وياه ماكو سبب للخوف.
انت هم ما تقدر تنام؟ صار لي سنة ما نمت نومة الأوادم. وإيش يسوى الإنسان لما تضيع حياته؟ يا الحرام. الإنسان هو اللي يصنع الحرب. نبدأ حياتنا من جديد. بدون بيتنا مستحيل نقدر نرجع لذيك الأيام. أنا أقدر أذكرك. يمكن غير مرة. نبيل، تجاوب؟ ايش بيك؟ هسه تنزل بالسرداب، لقيت الجني ماتك. ايش سويت؟ هذا هو نبيل، هذا هو حطم حياتك. انت ما كنت مجنون. لا فرين، مستحيل. لا، من جبتها هاي؟ ليش متسأله؟ وقعت من جيبه. انت هاي انت؟ ليش بقيت تتقاعد مالتها؟ ليش؟ أو تخليها ذكرى؟ ليش بقيتها وياك؟ قولي قبل ما تموت. هي قالت لي. ايش قالت؟ ايش قالت لك؟ يا خنزير، ايش قالت قبل ما قتلتها؟ ايش قالت؟ قالت لي إنها ما كانت خايفة. قالت لي إنها تغفر لي. من جيت هنا أنا مشان أنهزم للماضي ومرارته. وشلون أنساه؟ كلماتها لسه ببالي. وشلون قدرت تغفر لي؟ مستحيل يا كذاب. احنا دفعنا الفدية وهم قتلتها. عمرها ما تسامحك. فهمت؟ يا حيوان، يا قذر. فريد بس خليني وياه. الله يكون بعونك اخويا. لازم تعرف شيء. كيف الله يخليك، أنا بعد ما أقدر أتحمل. أنا أستحق الموت. حاولت أصلح غلطي، خطيئتي، بس ما في ثمن يعوض عن اللي سويته. طبعا ماكو. منو يقدر؟ مريم سامحتك، لأن عثرت على ملجأ. وأنا مثلها. وانت هم تقدر.
Good evening, and welcome to another one of my episodes of A Verse a Day Keeps Islam Away. Today I'm actually going to talk about real quickly about logic. Logic in Islam. First of all, every single time I try to read a verse or try to read an ayah or a surah, I am told that you are not allowed, or not really not allowed, no one is capable of actually reading classical Quranic Arabic. Well, apart from the fact that it's a language that's been long dead since the 7th century, it's only read in the Quran. But apart from that, the only way to really understand it is by using other books such as Al-Hadith, Al-Tafsir, Al-Sirah, and other scholarly books. So now here's my question to you, my fellow brother Muslims. Al-Quran Al-Kareem, this in its entirety is the work of God. Allah wrote every single word in here. Every fatha, every dhamma, every kasra, those are all accent marks. Every single thing in here is written or munazzal, revealed by Allah. So therefore, this is the only book that is actually the word of Allah. You're with me this far? Now, when you say that no one is able to understand classical Quranic Arabic, which to a certain degree I can almost agree to that, because no one speaks this way, and I would love to see a single person speaking this way. But this is almost like speaking the Canterbury Tales type of English for Geoffrey Chaucer. But anyway, therefore, there have been other books created such as Al-Tafsir. Al-Tafsir is the explanation. And the explanation, what it really does is, it takes every single verse, it breaks it down word for word for word. It breaks it down by prepositions, by commas, by apostrophes, by semicolons, and it gives you a tafsir, an explanation as to why Allah gave that exact word. Now here's my question to you. Who gave you, or who gave those people the authority or the ilham, the inspiration to really know what Allah was thinking whenever He revealed the Quran? So obviously at tafsir, which there's hundreds of them, depending on whoever deciphered Al-Quran wrote, every single one of them is written by man. Now also let's look at the Hadith. The Hadith is a supplement to Al-Quran. Al-Hadith is all the sayings, the narrations of the Prophet Muhammad, of his concubines, his entourage, his khalifat. Again, that was not written by Allah. That is written by man. How about Sirah, the way Muhammad lived? Was that written by Allah? Did Allah, was Allah a biographer of the way that Muhammad lived his life? I really don't think so. So, in essence, what I'm hearing right now is, in Islam, you have this holy, wonderful, miraculous book called Al-Quran. However, no one can understand it. Therefore, you must resort to Al-Hadith, which is narrations of what people around that time said. Al-Tafsir, which is what people have translated every word in the Quran to be. And Al-Sirah, which is the way that the Muhammad, the Prophet, and the subsequent Al-Dar, the people of the house, have lived their lives. Do you not see a problem with that? Islam is therefore not even following the original Quran that Muhammad had set forth for every single one of his followers. During the time of Muhammad, he did not have Al-Tafsir.
He did not have al-hadith. He did not have as-sirah. He did not have any other scholarly books. He only had al-Quran to supplement al-Tawrat, the Torah, and al-Injil, the Gospel. It was supposed to be a completion to the former books, hence calling them the people of the book. So essentially, Islam should only be al-Quran, the Torah, and the Gospel together. That's what Islam should be, and not this newly created by man al-Tafsir, al-Sirah, al-Hadith, and other scholarly books. That's all I have to say for today. I'll see you again soon. Bye. In the Arabic language, words can either be masculine or feminine. And there's 3 ways to tell if a word is feminine. So you see the symbols that are on the screen right now. If a word ends with one of these symbols, that means it is a feminine word. Okay, so I'll give you some examples. For example, the word talibun. Talibun. This means student. How would we make this a female student? Talibatun. Talibatun. So we've added the ta at the end. Okay, another example. Aysaru. This means left. Aysaru. Now, how would we make it feminine? Yusra. Yusra. You see the symbol at the end where it's ending? Okay, that is a sign that this is feminine. Okay, and for the final example, we're going to look at the last symbol. Hasanun means somebody who's very well respected, a nobleman or something like that. Somebody with high stature. Hasanun. Okay, so how are we going to make this feminine? The word becomes hasna'u. Hasna'u. So you see the symbol at the end? That's a sign that it's feminine. So when you see these 3 symbols, you know that the word is feminine, not masculine. This is a sign that it's feminine, not masculine. در پی فشار شیخ‌نشین‌های عرب منطقه، ماهواره آتلانتیک پخش برنامه‌های شبکه العالم را قطع کرد. قطع برنامه‌های شبکه العالم در حالیه که از مدت‌ها قبل فرکانس‌های مختلف این شبکه هدف امواج پارازیت قرار گرفته بود. علاوه بر این سایت، شبکه العالم در برخی از شیخ‌نشین‌های عرب فیلتر شده و مخاطبان در این کشورها حتی از طریق اینترنت هم به این شبکه دسترسی ندارند. این در حالیه که بر اساس قرارداد امضا شده، ماهواره آتلانتیک حق قطع یک جانبه برنامه‌های شبکه العالم را نداشته و در صورت بروز هر گونه اشکال باید مراتب به صورت کتبی به شبکه اطلاع داده میشد. تاکنون مسئولان این ماهواره از ارائه توضیح درباره اقدام غیرقانونیشون خودداری 50 languages. 80. 80. 80. Adjectives 3. الصفات 3. الصفات 3. She has a dog. هي لديها كلب. هي لديها كلب. The dog is big. الكلب كبير. الكلب كبير. She has a big dog. هي لديها كلب كبير. هي لديها كلب كبير. She has a house. هي لديها بيت. هي لديها بيت. The house is small. البيت صغير. البيت صغير. She has a small house. هي لديها بيت صغير. هي لديها بيت صغير.
He is staying in a hotel. هو يسكن في فندق. هو يسكن في فندق. The hotel is cheap. الفندق رخيص. الفندق رخيص. He is staying in a cheap hotel. هو يسكن في فندق رخيص. هو يسكن في فندق رخيص. He has a car. هو لديه سيارة. هو لديه سيارة. The car is expensive. السيارة غالية الثمن. السيارة غالية الثمن. He has an expensive car. هو لديه سيارة غالية الثمن. هو لديه سيارة غالية الثمن. He reads a novel. هو يقرأ رواية. هو يقرأ رواية. The novel is boring. الرواية مملة. الرواية مملة. He is reading a boring novel. هو يقرأ رواية مملة. هو يقرأ رواية مملة. She is watching a movie. هي تشاهد فيلما. هي تشاهد فيلما. The movie is exciting. الفيلم مثير. الفيلم مثير. She is watching an exciting movie. هي تشاهد فيلما مثيرا. هي تشاهد فيلما مثيرا. 50 languages. 88. 88. 88. Past tense of modal verbs 2. ماضي الأفعال المساعدة 2. ماضي الأفعال المساعدة 2. My son did not want to play with the doll. لم يرد ابني أن يلعب بالدمية. لم يريد ابني أن يلعب بالدمية. My daughter did not want to play soccer. لم ترد ابنتي أن تلعب كرة القدم. لم تريد ابنتي أن تلعب كرة القدم. My wife did not want to play chess with me. لم ترد زوجتي أن تلعب معي شطرنج. لم تريد زوجتي أن تلعب معي شطرنج. My children did not want to go for a walk. أراد أولادي أن لا يقوموا بنزهة. أراد أولادي أن لا يقوموا بنزهة. They did not want to tidy the room. لم يريدوا أن يرتبوا الغرفة. لم يريدوا أن يرتبوا الغرفة. They did not want to go to bed. لم يريدوا أن يذهبوا إلى أسرتهم. لم يريدوا أن يذهبوا إلى أسرتهم. He was not allowed to eat ice cream. لم يسمح له أن يأكل آيس كريم. لم يسمح له أن يأكل آيس كريم. He was not allowed to eat chocolate. لم يسمح له أن يأكل شوكولاتة. لم يسمح له أن يأكل شوكولاتة. He was not allowed to eat sweets.
لم يسمح له أن يأكل بونبون. لم يسمح له أن يأكل ملبس. I was allowed to make a wish. سمح لي أن أتمنى لي شيئا. سمح لي أن أتمنى لي شيئا. I was allowed to buy myself a dress. سمح لي أن أشتري لي ثوبا. سمح لي أن أشتري لي ثوبا. I was allowed to take a chocolate. سمح لي أن أخذ لي حبة شوكولاتة. سمح لي أن أخذ لي حبة شوكولاتة. Were you allowed to smoke in the airplane? هل سمح لك أن تدخن في الطائرة؟ هل سمح لك أن تدخن في الطيارة؟ Were you allowed to drink beer in the hospital? هل سمح لك أن تشرب بيرة في المستشفى؟ هل سمح لك أن تشرب بيرة في المستشفى؟ Were you allowed to take the dog into the hotel? هل سمح لك أن تدخل معك الكلب إلى الفندق؟ هل سمح لك أن تدخل معك الكلب إلى الفندق؟ During the holidays, the children were allowed to remain outside late. في العطلة المدرسية كان يسمح للأطفال أن يبقوا في الخارج طويلا. في العطلة المدرسية كان يسمح للأطفال أن يبقوا في الخارج طويلا. They were allowed to play in the yard for a long time. كان يسمح لهم أن يلعبوا طويلا في الفناء. كان يسمح لهم أن يلعبوا طويلا في الفناء. They were allowed to stay up late. كان يسمح لهم أن يسهروا طويلا. كان يسمح لهم أن يسهروا طويلا. قطع برنامه‌های شبکه العالم از ماهواره نایسات. نایسات تحت فشار دولت‌های غربی از ساعتی پیش پخش شبکه العالم را بر روی ماهواره خود قطع کرد. برنامه‌های شبکه العالم از طریق ماهواره نایسات در کشورهای شمال آفریقا پخش می‌شود. I am doing Georgetown Summer Language Institute. I'm studying Arabic. In the class, trying to bring the students in a minimal amount of time to a very strong level of Arabic. We try to cover in 2 sessions a full year's worth of Arabic. Just the program in general is very, very thorough about making sure that you're proficient when you come out. It's a really well-rounded program. You ask them plenty of questions, you let them do plenty of role plays, you give them oral presentations in which they have to work together with their classmates. And so you get them to speak, and at the same time they form friendship bonds in a very short time, which is a beautiful thing to see. Today, actually, we had coffee hour, which is where we take about a half-hour break and you get free coffee and you can talk in Arabic with all the other Arabic students. It's great if you're a beginner Arabic student because you have all these other students who know so much more and you can kind of talk to them. And it's also kind of nice if you're an advanced Arabic student because you feel like you're helping the beginners, and we were all beginners once. One nice thing about the Georgetown classes is they're very small. The Persian classes can be anywhere from 3 to 5 students. So you get a lot of one-on-one interaction with the instructor. There's 6 students in my class, including myself. A variety of age ranges and professions, undergrad, people who've been out of college for 3 years and working, people who have experience in the region, people who hope to travel there, and there's a lot of camaraderie when you're working together towards the common goal of learning the language. If you want to take Arabic, if you want to really learn Arabic, it's a nice break to come and be like, I'm here because I actually want to learn, not because I'm worried about whatever grade I'm going to get. It's,
the grade I get is, you know, how much more can I say, how much more can I understand. That's what you're learning, and you know, if that's what you want, that's just a great place. I feel like differences when it comes to learning a language, whether you're gonna succeed or fail, is the teacher. Because the teachers, they go above and beyond, and they're hilarious. Some of them are so funny, and for me, I know that I learn better if there's humor in the situation, where you're not afraid to mess up, you're not afraid to like crack a joke. The teachers, they're just so personable, always willing to help, and they make learning enjoyable. languages. 85. 85. 85. Questions. Past tense 1. أسئلة الماضي 1. أسئلة الماضي 1. How much did you drink? كم شربت؟ كم شربت؟ How much did you work? كم اشتغلت؟ كم اشتغلت؟ How much did you write? كم كتبت؟ كم كتبت؟ How did you sleep? كيف نمت؟ كيف نمت؟ How did you pass the exam? كيف نجحت في الامتحان؟ كيف نجحت في الامتحان؟ How did you find the way? كيف وجدت الطريق؟ كيف وجدت الطريق؟ Who did you speak to? مع من تكلمت؟ مع من تكلمت؟ With whom did you make an appointment? مع من تواعدت؟ مع من تواعدت؟ With whom did you celebrate your birthday? مع من احتفلت بعيد ميلادك؟ مع من احتفلت بعيد ميلادك؟ Where were you? أين كنت؟ أين كنت؟ Where did you live? أين كنت تسكن؟ أين كنت تسكن؟ Where did you work? أين كنت تشتغل؟ أين كنت تشتغل؟ What did you suggest? بماذا نصحت؟ ماذا نصحت؟ What did you eat? ماذا أكلت؟ ماذا أكلت؟ What did you experience? ما الذي عرفته عن التجربة؟ ما الذي عرفته عن تجربة؟ How fast did you drive? كم كانت سرعتك في السير؟ كم كانت سرعتك في السير؟ How long did you fly? كم مدة طيرانك؟ كم مدة طيرانك؟ How high did you jump? كم الارتفاع الذي قفزته؟ كم الارتفاع الذي قفزته؟ 50 languages. 79. 79. 79. Adjectives 2. الصفات 2. الصفات 2. I am wearing a blue dress. أنا ألبس ثوبا أزرق. أنا لابس ثوبا أزرق. I am wearing a red dress. أنا ألبس ثوبا أحمر. أنا لابس
ثوبا أحمر. I am wearing a green dress. أنا ألبس ثوبا أخضر. أنا لابس ثوبا أخضر. I'm buying a black bag. سأشتري شنطة يد سوداء. سأشتري شنطة يد سوداء. I'm buying a brown bag. سأشتري شنطة يد بنية. سأشتري شنطة يد بنية. I'm buying a white bag. سأشتري شنطة يد بيضاء. سأشتري شنطة يد بيضاء. I need a new car. أحتاج لسيارة جديدة. أحتاج لسيارة جديدة. I need a fast car. أحتاج لسيارة سريعة. أحتاج لسيارة سريعة. I need a comfortable car. أحتاج لسيارة مريحة. أحتاج لسيارة مريحة. An old lady lives at the top. هناك فوق تسكن امرأة كبيرة السن. هناك فوق تسكن امرأة كبيرة السن. A fat lady lives at the top. هناك فوق تسكن امرأة سمينة. هناك فوق تسكن امرأة سمينة. A curious lady lives below. هناك تحت تسكن امرأة فضولية. هناك تحت تسكن امرأة فضولية. Our guests were nice people. ضيوفنا كانوا أناسا لطفاء. ضيوفنا كانوا ناس لطفاء. Our guests were polite people. ضيوفنا كانوا أناسا مهذبين. ضيوفنا كانوا ناس مهذبين. Our guests were interesting people. ضيوفنا كانوا أناسا مهمين. ضيوفنا كانوا ناس مهمين. I have lovely children. لدي أطفال محبوبون. لدي أطفال محبوبون. But the neighbors have naughty children. لكن الجيران لديهم أطفال وقحون. لكن الجيران لديهم أطفال وقحون. Are your children well behaved? هل أطفالكم مؤدبون؟ هل أطفالكم مؤدبون؟ 50 languages. 98. 98. 98. Double connectors. حروف العطف المزدوجة. حروف العطف المزدوجة. The journey was beautiful, but too tiring. صحيح أن الرحلة كانت جميلة، إلا أنها كانت متعبة جدا. صحيح أن الرحلة كانت جميلة، إلى أنها كانت متعبة جدا. The train was on time, but too full. صحيح أن القطار كان حسب الموعد، إلا أنه كان مليئا جدا. صحيح أن القطار كان حسب الموعد، إلى أنه كان مليئا جدا. The hotel was comfortable, but too expensive. صحيح أن الفندق كان مريحا،
إلا أنه كان غاليا جدا. صحيح أن الفندق كان مريحا إلى أنه كان غاليا جدا. He'll take either the bus or the train. سيسافر إما بالباص أو بالقطار. سيسافر إما بالباص أو بالقطار. He'll come either this evening or tomorrow morning. سيأتي إما اليوم أو غدا باكرا. سيأتي إما اليوم أو غدا باكرا. He's going to stay either with us or in the hotel. سيسكن إما معنا أو في الفندق. سيسكن إما معنا أو في الفندق. She speaks Spanish as well as English. إنها تتكلم الإسبانية كما أيضا الإنجليزية. إنها تتكلم الإسبانية كما أيضا الإنجليزية. She has lived in Madrid as well as in London. لقد عاشت في مدريد كما أيضا في لندن. لقد عاشت في مدريد كما أيضا في لندن. She knows Spain as well as England. إنها تعرف إسبانيا كما أيضا إنجلترا. إنها تعرف أسبانيا كما أيضا إنجلترا. He is not only stupid, but also lazy. إنه ليس فقط غبيا بل أيضا كسولا. إنه ليس فقط غبيا بل أيضا كسولا. She is not only pretty, but also intelligent. إنها ليست فقط جميلة بل أيضا ذكية. إنها ليست فقط جميلة بل أيضا ذكية. She speaks not only German, but also French. إنها لا تتكلم فقط الألمانية بل أيضا الفرنسية. إنها لا تتكلم فقط الألمانية بل أيضا الفرنسية. I can neither play the piano nor the guitar. لا أستطيع أن أعزف على البيانو ولا على القيثارة. لا أستطيع أن أعزف على البيانو ولا على الجيتار. I can neither waltz nor do the samba. لا أستطيع أن أرقص الفالس ولا السامبا. لا أستطيع أن أرقص الفالس ولا السامبا. I like neither opera nor ballet. لا أحب الأوبرا ولا الباليه. لا أحب الأوبرا ولا الباليه. The faster you work, the earlier you will be finished. كلما اشتغلت بسرعة أكبر كلما انتهيت منه باكرا. كلما اشتغلت بسرعة أكبر كلما انتهيت منه بأبكر. The earlier you come, the earlier you can go. كلما أتيت أكثر باكرا كلما قدرت أن تذهب أكثر باكرا. كلما أتيت أكثر باكرا كلما قدرت أن تذهب أكثر باكرا. The older one gets, the more complacent one gets. كلما تقدم المرء في العمر كلما أصبح أكثر رضا. كلما تقدم المرء في العمر كلما أصبح أكثر رضا. Please go to www.50languages.com to download the latest version.